Demat dit Christine. Demat, demat Françoise, mont a ra mat? Ya. Mont a ra, ya, mont a ra, ya. Mat eo giz-se, mat eo, c'est bien euh, Claude? Matre, matre, matre. Mat-tre hag euh, Ya. setu. Setu, n'hellomp ket... Euh, salud deoc'h tudoù, euh, me zo vont euh, da rannañ ganeoc'h un tammig deus pezh a ouzon diwar-benn an diorren padus. Un danvez a-bouez eo, un dan, met ouzhpenn un danvez diouzh ar riz eo. Un danvez ivez euh, a zo a-bouez evit dazont mab-den, evit dazont ar boul-douar. Hag euh, perak em eus euh, dibabet an danvez-se, abalamour on dedennet, labourat a ran en SNCF hag e penn ur strollad en SNCF evit broudañ an diorren padus ha kizidikat ma renseurted ouzh an diorren padus evit broudañ jestroù evit mirout hon boul-douar. Temoù ne vo nemet un tañva, un tañva deoc'h-c'hwi da gompren un tamm petra eo an diorren padus. Da gentañ, studiet e vo penaos tommadur an hin, petra eo tommadur an hin, hag ar gasoù efed ti-gwer, an diazezoù deus an diorren padus. Hag da daoude vo studiet an emvodoù bras a live etrevroadel, a COP 21, les COP. Hag daoude vo studiet petra a c'hellomp-ni ober keodedet hiniennoù evit kemer hon perzh ivez er stourmoù a-bouez-se evit an dazont, evit davont an den mazont ar boul-douar, tommadur an hin hag an efed ti-gwer. Komzet vez kalz deus tommadur an hin hag an efed ti-gwer er mediaoù, tomm ouzh ar douar, ha neuze uhelet e vez penaos tommder an douar dre vras, ha e-giz-se a gasoù-se a brodu tommadur an hin, tommadur an hin. Hag neuze setu kreiz ha kudenn penaos an diorren padus. Penaos produet nebeutoc'h a gasoù seurt-se. Nebeutoc'h a gasoù seurt-se er gevredigezhioù a-vremañ. Da lâret en produet vez kalz gasoù efed ti-gwer en treuzdougen, ar greanterezh. Dre ablam da se e vez tommet an hin en ur ober daou c'hantved adalek ar penn-kentañ ha naontekvet kantved, penaos eo bet tommet an hin eus un derez en ur ober daou c'hantved, hag ma ne cheñchomp netra en hom doareoù da vevañ e vo un nebeutoc'h eget ur c'hantved adal betek 2100 e vo ouzhpenn daou zerez. Bez eus disheñvelted bras etre ar broioù a-fet produiñ gasoù efed ti-gwer. 30% deus ar gasoù efed ti-gwer produet a zo produet gant Bro-China. 50% deus ar gasoù efed ti-gwer a zo produet gant an 10% pinvidikañ poblañs ar bed. Bon, bez zo bet un digresk memes tra e Bro-Europa, un digresk 21%, met e Bro-China eo bet lieskemetet dre zek. An efedoù drastusañ a vo e broioù paour. N'int ket priennet mat da tommadur an hin. Dreist-holl e Bro-Afrika, efedoù. Me zo vont da gaozeal un tamm eus efedoù tommadur an hin, un enkadenn ekologikel ha dazont ma ne vez graet netra. Ar stourmoù a vo graet evit stabilaat tommadur an hin, evit ma vefe nebeutoc'h eget daou zerez ouzhpenn etre penn-kentañ an naontekvet kantved ha 2100. Ar c'hlask a vefe tizhat un derez hanter, a vefe dija mat-tre. Penaos ober evit stabilaat tommadur an hin, chom hep produiñ muioc'h a CO2 na vez lontek gant ar voul-douar bep bloaz. An divizioù ba palioù evit ar broioù, evit an embregerezhioù, evit ar c'hompagnunezhioù kirri-nij dreist-holl, al labouradegoù. Ar raktresoù evit izelaat saotradur, raktresoù e bro China, e bro Indez dreist-holl, an taos evit ar karbon, la taxe carbone, embregerezhioù a vez produet ganto ur bern gasoù efed ti-gwer a rank prenañ droadoù digant an embregerezhioù 'vez ket produet ganto nebeut-nebeut-tre a gasoù efed ti-gwer. Petra a c'hellomp-ni ober ni hiniennoù? Strivoù zo d'ober e pep keñver, komprenet ho peus, evit saveteiñ hon boul-douar. 25% deus ar strivoù a zo d'ober a zo evit izelaat feur ar CO2 produet, evit espernañ dour tredan a zo etre daouarn ar geodedourien an hiniennoù. Hag an dra-se zo ur c'heloù mat en hon daouarn. Ni zo kiriek ivez. An dra-se zo dreist deomp-ni d'ober strivoù, deomp-ni d'en em emvod, d'en em aozañ evit lakaat an traoù da cheñch. Jestroù evit espernañ dour, evit espernañ tredan. Da skouer er gêr, lazhañ ar gouloù o kuitaat ur sal, chom hep tommañ re ar c'hambreier, kemer strinkedennoù berr, prenañ boued fresk deus ar mare, ur bern jestroù seurt-se. En treuzdougen, petra c'hellomp-ni ober hiniennoù en treuzdougen? Implij treuzdougen foran, an tren, ar metro, ar c'hirri-boutin, pas implij re ar c'harr e-unan, met gant meur a zen, kenvoaturiñ, chom hep implij ar c'hirri-nij, implij mont war velo, kerzhout, lazhañ an urzhiataer bemdez, lazhañ ar gouloù. Bon, me moullañ nebeutoc'h hag e gwenn, hag e gwenn a-du, kas nebeutoc'h a e-mailoù.